l'histoire d'un jeune noir africain qui aurait vécu l'expérience malheureuse de l'esclavage. Alors écoutons bien l'histoire de Adama. Il était une fois, en Afrique de l'Ouest, un village paisible appelé Kobaya. Le soleil doré éclairait les champs, les enfants jouaient au bord de la rivière, et les anciens racontaient des légendes sous le grand baobab. Parmi eux vivait Adama, un garçon courageux de 14 ans, plein de rêves. Il voulait devenir un grand chasseur, comme son père. Mais son destin allait basculer. Un matin, alors que le village dormait encore, des hommes armés surgirent. Ils parlaient une langue étrangère et capturaient ceux qui fuyaient. Adama, sa sœur Hawa et d'autres villageois furent enchaînés. Leurs pleurs se mêlaient au silence du village détruit. Après des jours de marche, ils arrivèrent sur la côte où la mer semblait infinie. Adama n'avait jamais vu autant d'eau. Les hommes blancs les échangeaient contre des fusils et des tissus. Il regarda sa sœur une dernière fois avant qu'on les sépare pour toujours. Sur le bateau, le voyage était une torture. Entassés comme des marchandises, les captifs luttaient contre la faim, la soif et la maladie. Adama repensait à son village, à sa mère qui l'attendait sûrement. Il se promit de ne jamais oublier son nom, sa terre, son histoire. Des mois plus tard, il arriva dans une île lointaine. Là, il devint esclave, travaillant dans une plantation de canne à sucre. Mais malgré les chaînes, son esprit restait libre. Chaque soir, il racontait à ses compagnons des histoires de Kobaya pour que leur mémoire ne meure jamais. Des années passèrent. La traite négrière fut abolie, mais Adama ne revit jamais son village. Pourtant, il transmit son histoire à ses enfants, leur apprenant que même dans la souffrance, l'identité et la dignité ne s'oublient jamais. L'histoire d'Adama est celle de millions d'Africains. Aujourd'hui encore, leurs descendants portent la mémoire de ces héros silencieux. La traite négrière n'a pas seulement volé des vies, elle a aussi semé la force et le courage dans le cœur de ceux qui ont survécu.